Hello, check. Youngwanpa i üjao khümjing me ngohnang, kahtok üshei i sheshao me jinge ngohtük. Hatüo nyoi-a hangke nyamlakpa, hatüowa ülao yeji, Kahwang nok, hüyange hatüowa wangdang tatan. I üjao khümjing yame aoyin peiteki, yanyepa Jesu Khrista min me moilan pone yahnang. Kahwang müktishiwa tame teman phei lok leipu khonglan kaiye, hem ütam phei teman yaha me mengha tamlak. Check, hello. Hymn number 162. 162. Hello, check. Hymn number 267. Teman moilan lokha. Hatüo me hymn lok ne yongpu teman telaiyange ngasa tak-o. Hymn number ipu jam jam she hymn epyange, teman moilan loklak jingne inang. Hatüo lai yi lokwante, hatüo ngao lai iyang lokpu kih-e, hatüo ngohnang hüyangpoi sopranolan jingne ütang me nyan ngohnang. Hatüo ümong me nyanpu-a part yahpulan jingne loknang. Jesuwe she tüoke taiwante, Jesuwe lam woinang she tüoke tailak. Tüoke taiwante ümeipa me Christ, Christ she hatüo partlan yahlak, hüyangpoi sopranolan-a ta she hatüo ngoilak. Soprano she halokpu ne mengko hatüowa hanghipa ta ei she hatüoke confuse yahlak, hüyangpoi part peipu ne mengkema Khrista she yongmei jailak she. Teman hatüo jaine tamnang. Hymn number 339. Hymn number 447. Teman moilan yong ha. Hymn number 164. 164. Kahwang müktishiwa tame, hemlok hemleipu, woitampu khongte minyongpu phanang Kahwange yelakpe moiman. Tenap teman-e jone tailak taitam Kahwang yakte phane pha. Chingmei lam linge ütok me shotte ngohpulan, gallery mepulan numan ja me yonglak jingne she tongnang. Ja me yongke ütok mepulan. Ütok me ngohpu numan kaiye hatüo taitam Kahwang yakte phane pha jamshe numan khunge yoppe toi wanglak jingne she tongnang. Yoplak jingne hipak phanang. Kahwang nang te hatüo taitam phanne phanang, nange mongpu ki wiklak she ütinglakpu phei. Nang kahtalan teman-e tüopa taitam jonne taining. Teman mongjam yange yoppu kih-e Kahwang nang omklak she ütinglakpu phei. Yanyipa Jesu Khrista phan pha yopnang, tüolan-e shopa nang monge yeo. Amen. Shotkei, Kahwange moiman. Teman-e sha kelei ja te leipu hipak ngohlak, Sunday school nahalan hipak yunang. Tüokema Sunday school nahalan, Sunday school students lan numan kelei haolak jingne tem ngohpu ne mengkema, sha hipak phanang. Samuel inyu. Oh, Samuel ampu shi. Oh, ishing oh. Esther iman nok te taine tatamo iman to he nanpu a teman te o saklak aja. Ai oh, tane itamlak aja mong ta sak. Laya Esther a laipan te LP te ongpu yang ani wongpong ne yimenglak Sunday school te ongpu aopu ke tenang. Konyang awa shingalak jingne ongpu aja. Ha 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 ha. Okao, nangni hanghi ngao hatüo aiji jiji. Kahta te ami window hayange nange nang yupi te nang kih-e kanya hatüo a Jesu-e ngapu ngohnang, hatüo kih-e Sunday school me teman te nyannang. Üne-o Sunday school te ongpu a Konyak ngao sha shinge yahlak jingne yeji, Kahwang shingpu me jonglak jingne ongpu ngohnang. Taowe Sunday school me shinge yahpu hipak phei me Kahwang te yopnang, nyuhepa nyi te iya shinang. Üne-o yupi aihalan te kennang. Nok wipalan-e foundation ne mengkema, nok atu tanan hatüo kih-e nahalan Kahwang shingpu me yejang kema alik ame yelik o. Tüokhei nahalan Kahwang pa yak toi rong pho tamlak a nyuhepa nyi yak me ngohnang. Numan-e rong ümei pho tam kema mei-e ngailak, ümin pho kema menge ngailak. Tüokhei nahalan Kahwang shingtampu me jam tamlak a nang nyi yak me ngohnang. Esther amyang winpa tenyih me tange Samuel inyu tamnyi-o jelelak yang Sunday school-a wolelak yeje hüyangpoi üyin yamnyu tüonang she taowa shingya teki. Ayo Kahwang mi machi. Kelei hao tampu hayimlante, ünyu Sunday school teachers lante minyongpu phanang, Kahwang yelakpe Children Ministry moiman tampha. Sha teman-e Kahwang te topu phapu hipak ngohlak. Hüyange tüo hipak me, office assistant lan tim ta ngohpu ne meang kema. Ngainyihpu hatnyu nyih-a teman jingne she nyingtoi nyih ngohnang, Mission Day, KBCM Mission Day ngohnang, every year teman yah peipu. Tüo jingne teman-e yopwante mükshao me lilak jingne. Hüyange teman-e hatüo Mission Day yahwante missionaries lan, ünyu theological students lan, teman-e linge peipu. Teningpu current year mong mepu ma ngohnang hüyangpoi ütam teman mük ngelak jingne she report timyange ngohlak. Tüo jingne hatüo offering sai ngohwante, hatüo projector me tüo haolak jingne she tüo jaine tamnang. Kahwang ngao hüke inang. Phoi wümpu numan khongkümpu tangme ngohnang. Hangjingne ima jat nopuwe üte nyi leinang. Numan jing penphong khongkümpu khümjing te yah peitüoh. Tüome nakshih tüoken me hahying wangman-e ngohlak. Khümjing khongkümpu, penphong khongkümpu khümjing te yah peitüoh shinang. Hüyange teman-e khümjing shotjing ne bumeinok shotjing ngohnang. Tüokhei me missionary pa te nange penphong yephalak. Keme yongpu evangelist pa te nange penphong yephalak. Yopne nok te peipu nyulom palom te penphong jampu ne yephalak. Women ministry sheko khong te yephalak, youth ministry sheko, youth khong te yephalak, children ministry Sunday school khong te yephalak, music ministry khong te penphong yephalak, mission board te penphong yephalak. Penphong-a i üjao khümjing hüyange bumeinok shotjing hanghepa teman-e bumeinok-e namnonang hatüo te peilak. Tüo jingne jaja ma-a teman-e üphei haopu jeng hei ipei, ünaolan-o phei le wangkei yange ja me üte, hatüowa penphong ja nang yah yah she phapu khei. I phei leipu üjinga lap tüopu jingne. Tinok naoli ükümpa-e, nahawante i nahawante sapa shing te pei. Hüyangpoi nange pastor khei. Hüyange hatüo penphong ja hüyange tüo nang yah yah she hüke phapu mükshao me linang. Tüo jingne tüoke yeje. Ao to yephalak. Hüyangpoi bumeinok shotjing. Sha teman-e Kahwang te penphong hüyange monglong topu phapu hipak ngoh. Shaoshanpalan te hipak emnang. Hymn number 193. Tone numan penphong üshei yotüoh, nang ünhüng hao hipak hüya ye. Üshei to jing me yoyange totüoh, nang yin yepawe jejinge inang shatüoh. Üting lake toktüoh Youngwanpa inang moihei mana, yahpha ne yahpei, hüya yephalak toku. Tao ütinglakpu she yetokwante, ilam woipu yang man ngewante, hüwante iya yeng üyongpu-a, üte ipu jainangki, o a shatüoh. Ütinglake toktüoh Youngwanpa inang moihei mana, yahpha ning yahpei, hüya yephalak toku. Tao üyin ite pane phayangki, tao ahngpu hei mong hümpu üshei, ime tekpu hanghe-o yeten-o, iye ipu tao jainang, o ahang sa tao ütinglak kahtok tao Youngwanpa, inang moiheiman-a, yahpha ning yahpei, heiya yahphalak toku. Menyih meimei teman bumeinok me baptism yahyangki, üne-o hanyu nyih Youngwanpa mo hahyangki. Tüophei ninge teman phei iman yo mepu, Simei Shoklem, kahtoknyu mepu, 22nd July 2024 nyih yan taiyangki. Inok kaiye, i taitaowe hatüo me monglung topu, hüyange yoppu me omlak jingne she, haja pen pha ngohnang, inok noksa jingne taitaowe teman-e yoplak. Topu Kahwang yak te pha tamme phan pha yoplak. Tak shangpalan hangshin ngohnangki. Jesu Khrista i ipu-a, i peipu-a, yetak yetenpalan, üjaolan jingnepa hei wongpong na ji. Hüyangpoi aoyin tak ngohnangki, aoyin to nyai ngohnangki. Doctor-a takpulan jingne hei wongpong she i peipu ükengnyu tao iyangki. Tüokhei me teman jingne physician, doctor, ümei-a Jesu Khrista ngohnang. Tüokhei me aoyin tak ngohnangki, numan jingne yoplak, ütinglakpu phei, yoi shotjing me yonglak jingne she tongnang. Kahwange moimanlak, Kahwange moimanlak. Nang yongwante, nang shotwante, nang potangwante, Jesu min me she yoppu jingne nang tak meilak, üyin jin taopu, pao tampu ngohlak. Ütinglakpu phei, teman jamshe phan pha yoppu hipak ya, jam yopha. Hallelujah. Üjaopa ütahpa Youngwanpa Kahwang. Tenap nang shongte, teman-e topu yahpeinang. Panphong me, hüyange monglung me, hüyange hatüo ütingpa me wange ngoi jon oklak jingne, bumeinok shotjing, Kahwang nange yaha shotjingne jaowe tampha. Ünu kahshih yaha-e ningneipu phei panphong phane tatam. Ünu kahshih yaha kaiye ningneipu phei monglung topu phei ne tatam. Hüyange nang üjao khümjing te, juteih wa kemme, mei ime tüome shotyange ngohne tatam. Teman üyinlan she Kahwang nang shongte topu yahpeinang. Tüo jingne teman-e yah üpeipu hatüo topu, üyin Youngwanpa Kahwang nang yakte phane phapoi. Juane tailak jingne nange jao tamyangpha. Panphong aoyinne phateke Kahwang nange janpu kih-e phane yetaipu moiman shoke tamtüoh. Monglung me, hoyak laipha me, yinmok yinha me, shehengin me hangshinne peiteke, Kahwang nange yelakpe itüoh i yekimpu lam me moiman-e tamtüoh. Inok noksa me aope-o, shinyao yanglipu haone tatam. Nangte phalak yenangpe nyih ja ya ja no hei ngohne tatam. Wangdang Kahwang nang meipu jeng ünyei ünyei shinglak ne, nang moiman taten ape tamtüoh. Hüyange, tenap hatüopa nyujing, hatüo ülao nyu yeje. Hüyangpoi hatüo üjao khümjing, hüyange hatüo üjao khümjing me, wangdang Kahwang nang mepu, yengyin, üjaopa tüopa yinpu-e, hatüo üjao khümjing te sayange ngohnang. Hüyange hatüo aoyin hatüo üjao khümjing te, tenap nang ta nang min me, tak heiten meilak jingne she yongteki. Aoyin mongshang mongmengpu hei ngoh hüyangpoi Jesu Khrista nang min me hangke tanpu tüolak jingne ütinglakpu phei yongteki. Aoyin jinshopu ngoh hüyangpoi nang min me üyin jinpao tampu tüolak jingne she yongteki. Aoyin tonyai hüyangpoi wangdang Kahwang nang min me wongala tüolak jingne yongteki. Aoyin monghüm mah tai ngoh. Hüyange ngainyihpu nyih-a yengehu. Hüyangpoi nang min me nyih üla, juteih üla, hiteih üla tüolak jingne, Kahwang nang min me ütinglakpu phei yongteki. Nazareth Jesu Khrista min me, yemeipu tak heiten üshei taitüoh. Hüyange juteih ümeng taitüoh. Hüyange kahshih-e sha angpu lanne tamtüoh. Hüyange üyin jinshopu tangme üyin jinpao tamtüoh. Hüyange nang shaoshanpalan, nang shaoshannyulan, nang kahtalan toloimei me yoi shotjing me shonne tampha, yoi nok te nang mepu meitampu kanyin wangha üngan wongphei lei yelak jingne, Nazareth Jesu Khrista min me, wangdang üpa Kahwang yak te phan pha yopnang, tüolan-e shaopa nang monge yeo. Amen. Shotkei, Kahwange moiman. Sa teman phei missionaries lan, hüyange teman kahshao me yongpulan, khongkümpu yeje ape ütam ütam teman haonang ma linge peiyangki, hatüowa yelakpa hao tanshi, mongte onge shinge yahlak jingne, ünyu paolak ngohpu meang kema ngaolan yahkei, ngainyihpu hatnyoi-a mission nyih ne menglak, hüyange tüo nyih wange ngoiye pao tamlak jingne she, ümei hoiya ütam tao me yahopoi, mong yemengpe, hatüo paokei, hatüo paokei shipu, mission ministry wing khongkümpu-e ngaolan hatüo ke taipha kema, paopu oklak, hatüo i tamnang. Hüyange sa teman-e, shaoshannyulan, shaoshanpalan hüyange bumeinok staff lan-e hem ja loklak, hatüo hipak mo, hatüowa display ne mengpu oklak, tüo jaine tamnang. Mission report ja li-e, hatüo haopu oklak, hüyange sa teman phei hem loklak jingne hipak epnang. Kahwang ngao jaishao me yelakpe teman-e hem ja jailak, Listen to Our Hearts by Melodic Minds. Hatüolan khongte hemloklak jingne yelakpe hipak epnang. Kahwang müktishiwa teme loklei tampu ükhong nyi, bumeinok mongmei yahnang Kahwange yelakpe moiman. Hemloklak jingne she hipak yupu ütam ngohyangki hüyangpoi, phei phei kao taitam me ünyu phalak. Tüokhei me okpu ne meang kema shaotante, lai nyanyange bumeinok office te, hemloklanlan ngoh kema, hannyoi ja shao te pha kema, ünepa hat jingne, numan-e loklak jingne tim tam phalak tüo jaine tamnang. Hüyange mok she stage me peiyang phei me yu kema, jaja ma lui ut lui taipu khei me, tüo ngaolan jaine tamnang. Ngainyihpu hatnyoi nyih-a teman jingne she Mission Day, KBCM nyingtoi nyih ne mengpu hatüo teman juteih me angyange, tenyih teman-e Kahwang ngao te leihuhnang hüyange Acts üpong 2, Lampulan Lai üpong 2, üleng 42 mepu 47 ngoiye. Acts chapter 2, verses 42 to 47. Epkei teman jam iha. Lampulan üpong 2, üleng 42 mepu 47 ngoiye. Acts chapter 2, verse 42 till 47. Ep sho ngohpu ne meang kema teman jamme iye taiha, ja nyi lüm. Hüyange iman-e iman nyingnyingke lampulan-e nyüopu jaiye, hüyange shepe shapu me, hahyingpu me, hüyange yoppu me hipak phane pha. Hüyange kahta lili tangte nyampu pei. Hüyange lampulan kaiye yashan yali hüyange kahnyin wangha phao mawa ling. Hüyange mengpalan üshei jamme ngoh. Hüyange toihalan lili eimon jingne meng. Hüyange iman iman me nangpu, hüyange toinan yao, hüyange kahta lili te wongpong ne mengpu ityange iman-e üshei te tamme pha. Hüyange nyih jai she mongjang ja phei iman yopnok me jim, hüyange iman nok me an linge ha. Iman-e mong ongpu hüyange honglipu mongjang phei nik ha. Kahwang te yilopu phawe hüyange kahta üsheiye imante meiye tai. Hüyange nyih jai she yinyangpulan shangtoi Youngwanpawe iman phei paowe tam. Toinan lili eimon jingne meng. Yoppu hipak yakne. Üjaopa ütaopa Youngwanpa Kahwang nang ngao saki phalak jingne nang shaoshanpa tao yongnang. Tao mongpu kih ije hüyangpoi Kahwang nang mongpupa kih-e ütah te ngaiye nang müktishiwa te moklak jingne nange nang shaoshanpa üyin jon pha, nang kahtalan te moiman tam pha yopnang, tüolan-e shopa nang monge yeo. Amen. Üjao toijong jingne yekheilak. Üjao toijong jingne, mission jingne yekheilak, yeshekema ma phalak. Yekheipe phalak, yeshekema ma phalak. Generosity towards mission. Aope tao naha wante, kahtalan pei hao pei yahpei hao wante, toihinan me jia, shehingin me jia, yekheipe phapu kahtalan te jamloi mongmei leipu ngohyangki. Hüyange yonge kahta ümei she imante ponne yawe, admire ne menge. Nahalan te jiyahpu yoi, jampu pao tikpu. Ünyu yinpa aihalan te jiyahpu yoi, phapu, shange pongpu jiyahpu yoi tüo kih-e. Shaoshanpa shaoshannyulan nok te jeyahpe yoi tüoke jam pongpu. Ükhong wongpong te jeyahpe yoi ünyu yonge wangman-e pha. Khaipu yenangpe, yonge wange phapu. Teman temanpa mo hipak hipak me ngenang hüyange jinte nge ngohlak. Hükihpulan individuals ütam üphei hao peiwante, hatüo kahtalante yonge ken tei, yonge leng tei, yonge meiye tei. Tenyih-a hatüo kahtalan kih-e tenyih taowa lungmei ne meng ngohnang. Nyupu me, hüyange chingnyu-e sheko yah ngohnang, hayim peli ngohnang. Hüyange sha-a taitüopu-a, yekheipe, wangman-e, jamme pongpu toilingpu phapu-a, ai meiyange olopu yeje. Hatüowa yonge wanpu toinang ngohyangpu yang she tao shinge peinang. Naha peli school te shonyange, noksa nyu ngohyange, hüyange job-o tüoyange, lingin-o hahyange, hüyangpoi phalak kente iwante, ai, yonge wanpu toi jayang-o she tainang. Hüyange tenyih Kahwang ngao me yaphanyange, taowe üte henghupu-a, hüyange toman jaja te henghupu-a, Kahwang i üjao toijong mission jingne, yekheipe phalak. Ütam jingne pha peipu toi jinang pe. Hüyangpoi tao tainang, hatüowa olopu toi ne mengpu jingne lingpu yeje. Üte wanpu kih-e, ülao kahtalante wanpu kih-e, wanpu temu, phapu ngepu yang ma-o she ninok te pone leipu-e. Nangte minyong pha leinangki, hüyange Kahwang-o mong haklak she tainang. Phapu shewante ünyei ne hipak-a hangke. Time. Hipak-a 24 hours ngohyange. Hüyangpoi toman mapu tüo hipak yepha ok. Hüyangpoi kahtalan-e hatüo hipak te i shinang. Hüyange tüopa hipak, Kahwang ahngching hüyange mission toishao jingne phapu kaiye. Missionaries lan mapu teman kahtok tüoyange taipu ngenang. Shaoshannyulan, shaoshanpalan, yoi chingshao native village tüoyange ülao kente shaoshan ne yanpu ngenang. Naoi naoshelan mapu, konnyüo ngohlelak jingne she phatte kempu ngenang. Hüyange teman bumeinok mongmepu kahtalan, nokten wet waipu, takatenpa te yoppe khümpu, hüyange konnyüo ngohlelak jingne kempu, hipak hangshinne ngohpu jingne, nang hüyange ninok jingne-a, hipak hangshinne ünyei ngohpu jingne kem ok. Hüyange ülaopa noksa jingne-a, hipak hangshinne kom me ngohpu jingne ye ok. Hüyangpoi hipak jonpu manpu jingne, hüyange hipak-a Kahwang te pha okpu jingne, Kahwang shaoshan-e peipu noksalan ngohnang. Tüokhei me nang time-a yonge value ne meng yahnang. Hangne yephalak hipak-a, Kahwange phapu hipak yang-o. Meyapu wangnyak-o üte Kahwange phayangki. Tenyihpu wangngai-o Kahwange üte phayangki. Did God give you the same? In the same way? Yes. Üte hangke meya wangnyak Kahwange pha. Hüyange tenyih hatüo nyih, this day, Kahwange pha. Nang to pha ngohnang, ninok to pha ngohnang. Hüyange hatüo day and night yong mepu, hatüo time, Kahwang te, i phapu hipak ünyu Kahwang te phalak jingne, teman hangshin wanpu. Teman hangshin wanpu. Tüokhei me mission jingne, Kahwang kahshao jingne she wante, hipak pha ha. Nan pha ha. Aoyinne pha peinangki, Kahwange yelakpe moiman. Taipu shinne pha ye okpulan, tenyih shinlao ha. Aope jam. Hangne, teman hei woilipu japa, kahta ütam jingne ngaiwange yengohlak yang-o. Teman yom noi aoshing. Kahta ütam, noksa ütam jingne, numan aimon kih-e mission toiling hahshepu hipak, Yo mepu ja khai taiyange, aimon toiya ngaiwang lingpu ne taitüoh. Mission toiya ninok noksa taishangyange, 2025 January me wangpu ne taitüoh. Wanglak jingne juteih ümei angtüoh. Hüyange teningpu wangpeng me one of the family members kahtoknyu me yane taipu ne taitu. Hipak ümei-a sha-a yeje-a. Hüyange sha-a ling hahpu yang-o. Nang pa mo man taipe, nang nyu man taipe, nang pu man taipe, nang pi-o man lenpe. Nahalan-o moilan ngohwante. Üyang lipu kahtoknyu, mapu lenteki. Hüyangpoi menyih te ngoi lenpu lenteki. Hüyangpoi sha-o topulan ngohnangpu khei. Hatüo topulan phei team-up ne mengyange, noksa taishang yahlak jiyam lei. Kahwang te teman noksalan-e hipak phalak jiya. Hüya phei me phalak nang shaha lo me tüohwante. Aoshingpu, tao nehoi hipak yephapa. Nang üyin jin shone ok. Nyishepupa me, talent, gifts and abilities. Lok-e leipu hüngao, konyango leipu hüngao, shüpshe yayang toilingpu hüngao, nannokpu hüngao, lan she ngohnangki-o. Teman bumeinok kahtalan me. Hüyange hatüo hüngao itüoh i yeküm, shingemanpu hüngao, konjong pheipulan, no. Hatüo abilities and potentials that you have. Hatüo Kahwang te pha keme mei ha shepu yang. Kahwang te phalak wongpong yang. Hangne sheyongpu jing me teman hatüowa, yoi noksa jingne hei, sheyong she teman-e jonpu yang. Yonge selfish ne teman mengkepu yang. Tao jingne, nange ninok jingne lingwante toi okpu taitüoh. Hüyange hatüo same kahta mission toi lingwante oklak jiya. Nange nang jingne timpu taitam me nang meipu taitüoh. Hüyange bumeinok shengpu taitam me nang meipu taitüoh. Nang-a nang hei, hüngao-a Kahwange phayang hei ngohnang. Hüyangpoi, Kahwang jingne she wante teman jo yepu. Hatüo nyu ngoh wanglam lak keme mei hahpu yang. Kahwang jingne she kema yejonpu ngohpu, noi ünyu jao shayange jonpu meilak. Lok-e leipu hüngao, konyango leipu hüngao, giving hüngao, no. Lam lampu hüngao ümei hanghe ngohnangki. Yoppu khümpu hüngao, konyango leipu hüngao. Gift of listening and counseling. Kahwang ahngching jingne jonlak wongpong yang. Hüyange nyingtoi me nang me ngohpu talent hatüo hüngao wongpong ne mengnang. Lüm shepupa me, kahtok nokjing ngohpulan ngohnang. Shehengin ngohpulan ngohnang. Gari engine lam lampulan ngohnang. Yenangpulan ngohnang pei. Hüyangpoi kahta mapu me property mot ngohnangpu. Hüyange üshong wantepu Mon town yeje. Ülao kahtoknyu te-o, country ütam te kem leipu. India mong mo teman-a kem leipu khei. Mon town kih mo hei ngohnang. Tüophei shaphang shepu cities lan ngohnang, ünok üsuk me. Tüophei shemeipu ngohnang, hüyangpoi jali jape muma ngohnang. Yaphan-a teman-o meiyang mengpu yeje. Temanpa me homeless lan-a yenang. Yeshe kema-a, hahlak yahlak yenangpu beggars lan, hayupalan-a yenang. Teman society ma-a wange ngohnang. Hüyangpoi, bumeinoklan-a toinang. Mission kahshao-a yonge wong yenangpa tanang. Hüyange every year, 12,000 missionaries lan, global news yaphan missionary assessment yahwante, 12,000 nan jinga iman-a missionary kahshao mepu lai yenang. Hangne, Teman-e support ne mengpu lakpu jingne. Teman-e phapu lakpu jingne. Teman-e yoppu lakpu jingne. Hüyange hangshinne lei yi. Lei yo, yipu yo me 71%, 100 mepu 71 tangkhaowa preventable lan hei ngohnang. Hatüowa ten okha shepu. Missionary-a yine yetampe. Teman-e shanpong yange, SMS me text me, just a simple text me jiya. Over the phone, video call me jiya. Hange ülam ja. Nok me taishang kema, bumeinok me taishang kema. Nang mongjang te, nang taishang yange, call ne meng kema. Hatüo missionary-a yeyi ha shepu. Hatüo mission field-a yetao ha shepu. Hüyangpoi, yeyi jangpu, yetao jangpu, lai yeyi jangpu, missionaries lan 71%, lai yipu yo mepu. Shaji mission tüoyange lan yipu yo mepu-a. Noksa kahtalan, bumeinok kahtalan, teman kihpu, mamshe pong te yeyupu jingne. Hüyange hatüo tak, doctor lan-e prevention tawai muli teman jingne she nyüo leipu ke. Hatüo preventive measure yah okjakpu teman-e yeyahpu jingne she yipu ngohnang shinang. Hüyange missionaries lan ütam-a, üyang wangpeng nga ngohyange lai yinang. Hüyange ünyei ne wangpeng nga shinshin ngohyange, ünyu mission kahshao laiyang, tüoyange lai yipu. Hei yilak ne meng tai yi. Hatüowa hanghe shi, sponsor church, shaji, i phei jam ling yenang lak taipu jingne. Sponsor family, i te jam yejampe shaji, jutai jaile taipu jingne. Hei yilak ne ngai, pu jingne she yipu ngohnang. Tüo jingne, tenyih, mission jingne she, teman-e taiwante. Teman-e jamme ponge, missionary shon angpulan. Hüke yilak ne ngohya shi. Nange jampu missionary pa-a, wange ngoiye meiye ngohya. Hüya iya halfway me lei yekelak shi she tai tüoha. William Carey, England mepu Baptist missionary yang. Missionary yo me missionary ütah no mengpu yang Protestant pa ma ya nyi. Hüyange, England sasa mepu-a, Calcutta te ongpu yang, India te peipu yang. Hüyangpoi i India te ong ei me, i kahtalan te ipu ngao-a, taowa kahmong shelupupa te yulak-e. Kahsa te tao yulak-e. Numan-e tao jonpu, hatüopu te tikpu yelakpe ngohne ikema. Hangshin lu yahpei talak. Hatüo iyangki. Hatüowa ngaonyu. Hüyange hatüo Baptist Church-a teman kihpu. Hatüo pei noi sheshoipu bumeinok ja te i hatüo ngaoyangki. Hüyange hatüo bumeinok-a mong te ong ya-a, i te yoppe kümyange Baptist missionary ja ne commission ne menge tam. India te pei. Hatüo sha yeje hüyangpoi ünyu i bumeinok kahtalan te attempt great things for God and expect great things from God. Youngwanpa jingne, toi üyong lingtüoh, hüyange Youngwanpa mepu, o, mapu tüolak she ütinglak tüoh. Youngwanpa ma phakelak, hüyange i jingne toi üyong lingtüoh. Ütinglakpu me yaphan linge tampu ngao üyong. Hüyange hatüo bumeinok ite jamme pong ngohyangki. Hüyange hatüo missionary William Carey India te peipu kaiye, i missionary ne menge ngohpu wangpeng mong me, kahta-a haja-o yengoipa he convert ne mengyangki. 700 nan jing hüyange shi tao yepenpu ne meng kema. Halan hei. Hüyangpoi wangpeng 200 noi man ngoi, hüyange wangpeng 200 pangpa, i li te phei i mission tüoyang phei ma-a, shapa India kahtok me, North East India sha me nehoi, Nagaland sha me nehoi, hüyange teman Mon town me nehoi, Christian population hangshin ngohpu shi. Hatüo toi üyong lingyangki. Hüyange, ünyei ne Bible yenyüopulan te minyong phapei. Theology yenyüopulan to i shipei. Üshongwante missionaries toi lingpulan-a, Bible nyüoyang nyüoyange lingpu-a üjepe ngohyangpu yang. Hangne nyüolak theological college shao phei mei eppu no mengpu khei, Jesu iman hipak ma Jesu phei ninge. I phei shaoshan nyu shaoshanpalan, teman jam me, wangnyak wangngai bumeinok toi lingpu kih-e. I pinlan hüke toi lingyange iwante, hatüo wangpeng lim mong-a, yonge degree üyong yahpu phei shinyei she. Tao jali-e first century me wange peipu Christian movement ja lonpu te laiwante, Kahwang ngao hanghepa nyüo lei tam hatüo khongküm iman-e kenong mong lai yahyange, iman hatüo mission toi linge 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 te ja lonne taipu. Hüyange William Carey, wangpeng 12, naha ne ngohwante i lai nyüopu lak she jam ipu ngao hüke jejai. Hei wangpeng 12 naha me lai nyüopu formal education lak. Hüyange i shingemanpu yahpu hatüo non-formal. Nok me ngohyange shimpa ihalan mepu ülao ülaopa mepu shinge yahpu update ne mengpu ne ngoh. Hüyange iye yashom shingpa, cobbler. Hüyange England Baptist Church üyong ja te challenge ne menge tüoyange, wu me numan-e tik phayo, tao shelupu kante yupu kening. Hatüo kahnyak Naganimora yekao me ngohpu kahnyak kihpu kaiya, India mong te nyiplak-a. Sha nehoi yemeipu te, teman nehoi shao yetom India phei, ülao state me Christian ministry linglak-a. Hüyange shelupu risk ngohpu kahmong te i nyiplak. Ütinglakpu hanghe she, i bumeinok-e, i jonpu wu lan-e yetam kelak. Tokphei me bumeinok ngohnang, pastor ngohnang, deacon board ngohnang, hüyange Christian members lan ngohnang, mission board ngohnang, mission wings, mission ministry lamlampu ngohnang. Yoppu mo iman-e yang phalak. Jamme pongpu mo yang phalak, shehingin mo taowa yetüohlak. Mongyongpu phei India te peiye, iya social toishao me-o, jailepu üyong yahpei tamyangki. Education institution epe tampu-o, i toishao üyong lingyangki. Mapu environmental issue, conservation of forest kihpu, hatüo khongkümpu-a i address mengyangki. Hüyange, ünyei ne, wamnyulan, payong li kema-a ningo, noksa nyuyong-a, ame jaklak ne, Hindulan, India me taowa, yonge shupu toi ne she, wanglam jonne ngohpu, the practice of sati, no. Hatüo, i jaile tamyangki. Hüyange tenyih Hindu nation ja, hüyange teman democratic nation ja ne mengyange, ine she kema, teman government system-a, üwangne pa colonize ne mengpu British system me, like slaves and master. No, hatüo kihpu wanglam yahpeipu khei, British lan-o. India me-o tüo wangyang shayange, tüotok te caste system jam ngoh. Yange, yonge yemeipu ngohpu. Hüyangpoi hatüo system-a, civil system, society ne leijei tampu. Tenyih teman system India me ngohpu government hatüo service, civil service-a, William Carey, 12 standard, and 12 years old hei formal education, hatüo wante lak ütaipu. Nangki üki-e, lai nyüolak jingne opportunity yetaopu, noksa yaphen yemeipu. I yahpeipu environment, the present India environment ütao ngohnang. Kahwang ne minyong pha. Mapu hüke tailak ne ngohnang ja. Tenyih-a country mapu pastor ne missionary she shi kema close. Takap ponpu yang. Hüyangpoi lam lam mepu professional, no, ne numan taipu ne meng kema numan te takap khongkümpu epnang. country ma toilinglak jingne she temante takap yape ngohnang. Hatüo yo mepu country ütam. Ünyei ne 1040 window, the eastern hemisphere between 10 and 40 degrees north of the equator, hatüowa from West Africa to across Asia te ipu ngohnang. Hüyange hatüo me, ünyei ne India omnang, Pakistan ngohnang, Indonesia, Bangladesh, China, Japan, Iran, Turkey, Nigeria, Thailand. Hatüo country panna population yong yongpu country mapu yo me hatüolan ngenang. Hüyange mapu country lei taiwante unreached, Jesu Khrista pungao manpeipu, church plant ne manmengpu, church plant ne menglak jingne mission agencies lan, local kahtalan, teman kahtok me hangke bumeinok ja lo ne tam, hatüo kih-e meitam yah oklak jingne she pei yokpu country lan mapu ngohnang. Tüo jingne teman menyih naowe naoshelan hatüo me students fellowship jimwante, retreat jimwante, haja lüm nanjing jimyangki. Iman chaplain report ne mengpu-a, hatüo khak ma shotyangki. Haja lüm, doctor. Hüyange hatüolan missionary ne tailak. Hüyangpoi pastor ne tai yoklak. Evangelist ne tai yoklak. Yeshe kema, ülaopa bumeinok min kiyange tailak te India noi teman te pangnang. Ülao country te ong yoklak. Hüyangpoi numan me ngohpu hanghepa professional skill ngohnang phei ke, hatüo phei taitüoh. Nagaland me shiyongpu population na Konyak me ngohpu üjia. Hüyange menyih hatüo me one time fellowship me noi haja lüm ja pei, hatüo haja lüm me taitüoh. Mon town me ta ngoh. Shonkan shontüoh. Country mapu ngohnang. Hatüo kante engineer ne taitüoh, doctor ne taitüoh, teacher ne taitüoh, professor ne taitüoh, lam lam pepu entrepreneurs, businessmen and women ne taitüoh, scientist ne yantüoh. Hüyange nangnyu nangpalan, hüyange KBCM bumeinok, William Carey ütongpu ngao taitüowe, numante tikpu wu yelanpe ngoh phaning. Numan jingne yoppu, numan jingne phane phapu, offering, kho jao jitüoh, kho nyi-o jitüoh, ha jao jitüoh. Regularly pha ngohpu kahta lak tai kema wulanpu yang-o. Tüo jingne likyang lepi-e, ingkhao panji yahpu yoi yahphaning she teman-e jan ha. Naoyha naoshelan mongyong ne tam ha. Hüyange teman hatüo nyoi me hangke ngohlak. Kahwang kahshao-a teman city mu manangki. Jok ngapalan ma ngoh. Yok üshangpulan ma ngoh. Hüyangpoi hatüowa still Jerusalem. Judea nyoi te taitüoh shepu hatüo teman mandate. Hatüo teman te kangpu toi. Tüoke India mong me lingnang. State up teman Arunachal me, Assam me, lam lam me lingnang. Hüyangpoi to the ends of the earth is also our mandate. Kahtoknyu ünu kahshuk te ngoiye taitüoh shepu-o, Kahwange nying toi, teman te phapu meinok te phapu. Jerusalem shoyange nakshih, Judea shoyange nakshih, ends of the earth, world-a tailak she, hatüo formula yeje. Hatüo ken me ngaolak shene ngao, linglak shene ling. Hüyangpoi Judea wankon mo linglak ngaipu yang. Hatüo ken te teman tailak ngainang. Hüyange ends of the world earth, kahtoknyu üken phei te-o naoyha naoshelan sholak ngainangki. Tüokhei me theology nyüopulan te discourage ne meng tampu yeje. In fact, tinok nahalan phei-a taiman sheang, hüyangpoi hipak hipak me tao yopnangki. Tinok hayim iman peli ngohnang. Hüyange iman mongyah kema-a, iman-e nyüolak professional skill degree yah shoyang phei me, yeshe kema hipak ja me, graduate ne meng phei me jiyapoi, iman moilan theological institution te shonunangki. Theological graduate ne menge tamlak. Hüyange iman toiling shaoshanpu-a tenyih tao shaoshanpu kih-e bumeinok linge hüyange shaoshanlak ne yeji. Hüyangpoi self supporting. Iman Kahwang shaoshanlak. Ampu ke nyoijing me hanghipa skill pe hanghi profession pe. Hüyangpoi hatüo nyoi me missionary ne menglak she. Iman ampupa office me hanghipa nyoijing me hanghi toishao me yongyahpe tüome Kahwang shaoshanlak jingne she. Bible shinglakpa-a teman Christianlan moilan wongpong Muslim naha-o loi she jing ngohpu kei iman Quran-a. Hindulan-o iman Gita hei lam lam mepu no shingyang ma hüke ngohpu kei. Üyang teman-o Sunday school nahalan. Teman-e nyüo lei tamnang. Hüyangpoi longmei ne mengyang phei me. Üne-o üpong taowe. Hangne teman moilan konnyüolak jingne, Kahwange nying toi linglak jingne, nyingyange ngohpu khei. Tüokhei me khongkümpu theology manyüopulan, secular students lan mapu, MSc, MA and other postgraduate shoyange, theological studies te nyüolak jingne petpu ngeyange mongmei teinang. Hüyange nganyih hatüo pulpit numan-e konnyüo ngalai wante, hangshin yashan yalilak ne Kahwange toi linglak. Hüyange numan-e woipu administration, spirituality, spiritual leadership phang me, hangshinne ünyu mission ka khawe linglak. Tüowante sha ngohnangpu longmei jeyonglan, teman-a wunyu wupa ne jeyahpe yoi. Napning yaning, hatüo me napning shom me pelipa ji wange yopne peiyangpulan, nyuyong payonglan ngohnang. Hükih-e, shengshao jonyange, we will keep on praying for you. Numan ange yetüolak. Tüo jingne jinlalan yongkei. KBCM kaiye lingpu mission ma ngohnang, hüyange hatüo toishao taijing ngoi tamlak jingne. Teningpu budget ma teman-e 50 lakhs mission jingne hanyang ngohnang. Hüyangpoi hatüowa aowe phapu apakan mepu peilak teman me shingyange yenang. Hüyangpoi teman-e hatüo envelope lingyange, wangje lingpu hatüo envelope jam hei toknyangyang ngohnang. Hatüo envelope numan moilan yak te pekkelak. Noksa te ngao yahtüoh, lim-o yahtüoh. Noksa nyuyong payong khei temipa shaiha yo sho shaitüoh. Hüyangpoi no, hayimlan, let them participate individually. Ngkhao panno hangwa jija, hatüo mission training khei. Khojao hangwa jija. Hüyange sapa no, teman naoya naoshelan-o, they are all earning. Nyih ja earning-a, mere labours around 400, 500, 700. Teman church me toilingpulan te hüke phanang. Mistrilan te 800, 1000, 1200. No, 1500 she, nyih ja hajira hüke phanang. Hüyange job holders lan teman jing salary divide ne meng tu ya into 30 days or 31. You are getting more than 2000, 3000 a day. Nyih ja hajira she kema, lak ja hahpupa nang nyih ja hajira. Hatüo phapu oklak. Teman hajira mokpu khunga, kholim hei phanok, hangwa ji, hatüowa jaja hei ngohnang, Kahwang shishao me. Hüyange, likyang te, nyih ja hajira phapu ne taitüoh. You are participating 12 times a year. Wow. 29 days an nang jingne, ninok jingne. Hüyangpoi nyih ja-a mission jingne nan me phapu ne taitüoh. Panpong phayang pei me. No. Wangpeng ja me nang jange linge ngohlak. Hüyange hatüowa teman-e platinum wangpeng ne ngoi lingpu ne taitüoh. 2027 platinum. Teman hanghe phei platinum anonglak shi. Tenyih teman haopu hatüowa second, minute jao yehao okpe kümtei. Mission activities yenangpu jingne lakpu khei. Ao jam yehaopu khei, hang jam yehaopu khei. Linge peipu ülanglan hao ne shik ma ma ngoh-a shepu lei. Hüyangpoi tening sha at the moment. Sha lingshao shaopu hao ne shik wante. Hanghe yahao okpu yang-o. Tüokhei she lingnangpulan numan-e yaopu yeji. Hüyangpoi manling okpulan. Tao omyange, tinok kihpulan, no. Meitam yahlak jingne she sapnyikpu he inang. Kohima me ngohwante, üjing jing ha ji yahpei, regularly meitam yahpeiyangki. Hatüo bumeinok mo hüke yahlak she teinang. Tüo jingne no, wangpeng te ja me pha ne shik ma yonge phalak-a shunang. Hüyangpoi wangpeng te ja me phapu, tenyih ngainyihpu, Sunday kih-e iwante, haja phayange, hatüowa, sha mission meitam yah shopu ne she, yakham yang ngohpu ne meng kema, no. Meiyange. Tenappu topic-a, yekhaipe. Nyingtoi jingne yekhaipe she tüo. Nyingtoi jingne shekaipu. Nepa teman-a yemengkepu meilak. Bumeinok-a mission toi linglak jingne ngohpu ja she. Bumeinok-a building te nyikpu ne jam yeji. Nang te hei je nyik, üte hei je nyik. Hüyangpoi nang hei taowa mission toishao me yakhap yange. Tüo jingne, tenap hatüo me shepe jem ngohpulan. Ngainyihpu, hatnyoi nyih. Hatüo mission envelope. Teman moilan yah peilak. Tao tainang. 2503 nehoi. Hatüo me yah peiye. Ngin haja, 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 meimei nehoi pha okpu ya khamnan me. Yeshe kema average me. Nyih ja nan me ne, ütam-a haja tüonang, ütam-a 400-500pa tüonang, hüyangpoi, awo me, 500 hanyange, yepu ne, teman-a kahta 10,000 jimnang, hüyangpoi, lungmeilan jimpu, teman ta jimpu ipam, yaphen me 4,000-5,000 jimpu ne taitüoh. Hüyange hatüo envelope 5,000, 500 500 phei, haja haja phei, yepu ne taitüoh. Crore pa kailak khei. Hüyangpoi hangne yekailak shi. Shingnang no, hangne yekailak shi. Kahta mepu-a, khailak kheiya. Hüyange Kahwang te phapu-a, yekhaipe phalak. Mepu yo mepu ngin haja ja tek ngai phapu nang te tak-o yetak hatüo-a. Kahwang to yesha. Kahwang mongjang te yepo. Hüyangpoi wamnyu, no. Wamnyu iha imnyi-e, ükimpa, heiha ne she ngohpu. Hatüo Elijah yuwante. Hatüo phanne pha. Hatüo phatüohpu te, üne-o, üne-o yeküm, oil man ngao yeküm. Yashanlak ne ja ngai. Shinyüo yangli hipak me. Hatüo wamnyu nok-a she shinyüo. Tüosha yeje. Wamnyu jingne she khongkümpu mot ne. Naha ja hei jing-o. Hatüo netan naha. Shao yemeipe üne-o hipak ja me hatüo netan naha jam li she. Hatüo liwante Elijah jam üne-o. Hatüo naha te. Üyin laohe pha tam. Yinne tam. Kahwang te no. Lak ma ngohpu yo mo lak ja phapu-a. Nang mongjang te yepo kema Kahwang te minpo jaiyo. Haja ma ngohpu yo mo me haja phapu nang mongjang te yetak pha kema. Kahwang mongjang te min sha ja. Tao hüke taipe. Hangne, woilipu mapu jingne, hangke phapu te. Shangnyak mongkopu phei jephalak ishe ma, hüko hüko sheyange, tao Kahwang jingne great attempt linglak she yejepu te. Hüyangpoi ngingkhao pen ngohpu kahta-a, ai tenyih-a, teman mission day ja. Hatüo ngingkhao pen hei jing-o. Hatüo ya onglak ei she tüo, hatüo kahta, Kahwang mongjang te ponang. Hüyange lak ja, jiyap yoi. Hatüo wamnyu yaphen me nange phapu ne meng kema, Kahwang mongjang te polak hei. Haja jiyap yoi, Kahwang mongjang te polak. Mong ta shang ha. No, man nga min kim ja, an min kim ja. Tao phai tüo tüo. Üyin nehoi pao phalak. Kahwang yang me ngohnangki. Tüokhei me, nganyihpu hatnyoi nyih. Noksa taishang ha. Yoppe kümyange, yonge shime yamapu phei, Kahwang mong hahlakpa ne, mission Envelope a ja hei pei nok. Hüyangpoi envelope a ngao wok lingtüoh ja. Plain envelope saktüoh ja. Teman-e sakha. Hüyange hatüo me paoyange nahalan to nang hangshin phaning. Nang hangshin earn pu shi. No. Tao hei tinok-o hatüo kih-e. Hüyange taowa likyang likyang te phalak ei. Wangpeng te half yearly phalak ei-o. Yearly phalak ei she. Platinum an ongpu na teman-e tao hei onglak yang. Kahwang ngao jaipu üshei te moiman. Teman jamshe yoppu hipak yaha, hüyange hem lok, hem toite me lok ta ngoh ha. Ükhunge, yoppu ngohwante hem lokpu khongpa ongyange, tao hem lok tangki. Toiwangne lokpupa hem. Teman yoppu hipak yahlak hüyange iman-e hatüo hem lok tane, yop, hem lok tanlak. 164. Lok leipu khong numan tüo to stage to ongkei. Teman jenge jippu yahlak ngohnang. Nok mo jenge jippu yah oklak hüyangpoi yopnok me yahpu jam shemei. Hüyangpoi yopnok me a noksa nyupa i jam me taishangpu ngaopu chance yetüopu jingne she. Yeyah okpu tüo hei ngohnang. Hüyangpoi nange hanghe mongjang me tai yoplak-e, ninok nyuyong-o tao tai min ju kei. Nange hanghe mongjang tai yange nang yoplak-e, hatüo mu ninok payong decision-o tao min meang kei. Tüokhei me mission jingne, regularly meitam yah peipu, sponsorship me yah peipulan. Numan aoyin ngohnangki, Kahwange yelakpe wong yahkei, hatüo toishao linglak jingne she yop, yop ha. Hüyange shao, tenyihpu kih-e mission day shi wante, ja me, shuya yongya phapu doctor kaiye. Regular, likyang lepipu yaphan me, wangjeipu yaphan me, yah manokpulan ngohpu ne meang kema. Tenyih teman-e, üching hapu lam me jiyap yoi, Kahwang. Tao hüyange tinok-e, decision ja yahlak. Hüyange tao nok-a hatüo mission yelingpu ne meang kema. Tinok noksa hüyange taowa mission field ngohnang. Kahtalan-e üte konnyüolak, kahshao ne tinok noksa ngohnang. Hüyangpoi tao mission me meitam yah okpu ne meang kema. Tao hüyange tinok noksa missionary noksa ne meangnang. Mission toi lingpu khong ne meangnang. Hatüo ipa nange differentiate ne meang oklak wongpong. Nang hüyange ninok, you should be able to differentiate whether you are still a mission field or you are a missionary. Teman moilan khuh ta ha. Teman moilan khuh ta ha. Nang yak me ngohpu üshei, Kahwang yak te phan phatüoh. Nang henghao, nang hipak, Kahwang te phan phatüoh. Hüyange nang mot, Kahwang te phan phatüoh. First century lan-e jonpu kih-e, ngohpu üshei yaoyange Kahwang ahngching jingne jon oklak jia. Tao yo mepu, pen yo mepu ja nehoi, nga yo mepu ja nehoi, meitam tamyange mission jingne nange phaning yang. Teman-e meitam üyong yahlak ngohnang. Teman kahshao te missionaries lan, naoya naoshilan, haja haja teman bumeinok-e shonlak ngohnang. Hüyange iman-a nang hüyange teman-e iman taipu, wu te tikpu wongpong. Tüoman teman üyin, Kahwang yak te phan pha yoplak. Hüyange commitment, dedication yahtüoh. Nang nyulom palom me, mission toi linge pei ngohnok. Hüyangpoi KBCM umbrella phang me, nang hüyange ninok teman-e mongjam yange, meitam yahning ya. KBCM mission phang me, missionary ja salary, ninok noksa likyang ja jingne phaning ya. Wangpeng ja jingne phaning ya. Hüyange, nang hüyange numan khonge, mission KBCM phang me, meitam yahpu me, country, teman India at te taipu me, meitam yahning ya. Kahwang te phan pha. Teman jamshe yoppu hipak ya. Hallelujah. Jaowa Kahwang. Hatüopa hipak ümei yinmei jingne yong pha. Jesus. Hallelujah, Lord. Üjeken kahtok te konnyüo ne tao tailak. Hallelujah, Lord Jesus. Angpu me ngaolan sheman jai. Yes, Lord, hallelujah. Hajama. Hallelujah, Lord Jesus. Glory and honor, O God. Lord Jesus. Hallelujah. Nang kahtalan, nang shishao me jenge jepu yahnang. Nyingtoi mission te she me teman meinam yahlak. Hanghi mo teman nokphei te shinne yeyelak. Nang tangpem peilak. Hüyange shaoyi kao te tailak. Kahtoknyu-a teman tokphei me. Hüyangpoi tangpem me shishao ye me. Hallelujah, wangdang, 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 wangdang. Teman-e nang minyonglak. Jaopa Kahwang, nang kahtalan yoppu te nang ja. Nang shaoshanlak ne, nang kahshao me yonglak ne. Kahwang nang wong lang wei wang. Jaopa Kahwang, teman-e nang te lak phan ma wei. Hallelujah. Kahwang nang minyong pha. Nang kahtalan teman nang te Hallelujah. Jaopa, tapa Youngwanpa Kahwang. Nang moiman-e tampu, nang ning shom hipak yanne mei. Jajang ja yeje hüyangpoi. Nang te müktishiwa teman lok leipu me. Hüyange mission toishao jeng teman-a üpong taowe shingpu me. Hüyange nang te yoppe kümpu me mei teman yong yahnang. Hüyange teman-e yin. Linte poi pang me. Mission toishao jingne. Mong yepha ngohyahpu yoi, mapu mong pha. Nang müktishiwa teman mei teman yong yah oklak jingne. Nang kahtalan te Kahwang nange decision ümei yah oklak wong pha nang pha. Hüyange yoi nok te ye. Tai shiang wante. O wangdang Kahwang. Taipu pei shinyei she üyin. Yoi üyin me. Kahwang nang ahngching jingne. Mei te mei yong yah oklak wong pha tüoh. Aohi nyulom palom. Aohi noksa-o. Mission jingne. Ningneipu yaha ngaine tatam. Aohi nyulom palom hüyange. Noksa me mission jingne she. Khaipu yaha ngaine tatam. Aohi nyulom palom hüyange noksa me. O wangdang Kahwang nang joi toi linglak jingne. Mong yeyong okpu yaha ngaine tatam. O wangdang Kahwang. Nang te phane phanang. Nang kahtalan-e, ngainyipu hanyoi nyih, yelakpe nyingjoi jingne mission jingne, nang te topu yah pei kelak-e. Hüyange wangdang Kahwang, aoyinne tüopa yo apei, mission toishao me yong. O wangdang Kahwang, teman tai yokpu kente, missionaries lan teman-e shonne tainang. Hüyange teman-e sending church ja ne menge, mongjonge, ütinglakpu phei, teman ngohlak. Tüo kaiye Jesu Khrista nang manyu manyu she KBCM ma, yaha bumeinok, üyin bumeinok ne menglak. Hüke yeje kema-a, mapu shime ya mapu bumeinoklan, mapu ümang ne ngohnang hatüo yo me teman-o ja ne menglak. Tüokhei me üyin bumeinok ne menglak jingne. Nang nyilan teman-e meitam yahne ngoh she, yanyipa Jesu Khrista phan pha yopnang. Hüyange tenap teman-e timpu taitam üshei mei shotam minyong pha. Nyi she hüke ship jim manyi manyi nang kahtalan Kahwang nang yompha yopnang. Tüolan-e shopa nang monge yeo. Amen.